kardom kaching hon rat ke doan long walk to justice matang te keng pen damret kachesong kar biang long adang pi akemang abang ke lage kechi ke bia somen ing thanangi pulo klasi non pini dak singduloi pene tumbar lo pinian ke ni krihinian ni lo dasira so kachesong ke lage dambom lang akemang ta atumi kupima kemang pini trasimang no pena trasimang to nasi kemang akapre ke thang akachilarta velo asi radat ke duan sita me asapta ningki bile pen kamang hujia thai ke thang ta ave pin lo lasi pini le thosita kar biang long autonomous council kachariang hoilong kang ni tum an phan isibet alam thesi putulipo kachesong atuma phan si apran ke NG ma matang te kar biang long autonomous council voter list along pen KCK biaso men sing thani ma long le pata an KCK biaso phan ing than hai ma boreng aba sai KCK biaso tum ke claim an ing than hai ma KCK biaso tum beha bepar chojor cholan ke claim hala bang so trading license la bang ing than hai ma he ma jongsil hai hai he purutang te kachesong tum hala pran enden athema la bang so ke mang pleng nang i pura tum aning ka chit the rara tum kachong honga jerding piglo itum hempre ka puthak sata me ha ipi phokai pen itum kachong hong pini ani an sata me pleng ple abatai batai lam chake pinon rara mahang chilang ding lote chijin su mila pu an lo klasi labang so kachesong la ke korling kachesong lo rata chini nang po kachari tum da chini nang po labang ke ang thuna bang ke la ke chimit melo ang deng kaprek ta hai sita ang thuna bang chimit melo laso kachesong ang deng ke la ke pleng plate tik abang ke la ke dam bom po chesong bom po la ke lasi chuning rilo radia sita mela so put have RD nagi pidunji aphan lapen jakong horang ining nanga pathi dunji aphan lapen ladak isi ning chibi ning alam the dolang la ke rara phan si jase mer ka chuning ri la claim bom mahut ning bi me alam nang than dun mang hu me alam nang than dun lapen nili pen ching lok lo nili le ke mang le chelar phit sita nili phanda nang khoi nang ilu lagi la so lam ke nili aphang mani putang lo ke mang amuni la phan le ke kroi ning ke mang nili ke mang le pena pena de jong se chelar phit puro tang nili phanda nang kroi rino la so lam bang ke radia sita ning alu ka chi bc la bang ka kimel lapen pini la bang so chatai pen amat si cm ke hai lapen em ke hai surjorong para phan tame puthot lame woinang kokpo alang litum junot dak alam se ningje lo kachari ang hoilong ingni vek rat pen chotoi dun vek rat pen pahai vek abang phu tum si pini arat aso phan thiji thinon rengi rengnon sitala soke mangke papleng play pukaning je ke lake manghu me pik ining duk pikalam lake alang litum jong si rar ke mang camping tungte ing ti hemang hoi kali lake rat pen ang hoi halaki lasi komasi rat ake mang ke klem pikang tung ma halat tuman si dake ing niam chot nang po lasi surjorong phar ke hai somson la met jutang jubat along kacharab duna bang phu khelong ri phan heli par phang than kachesong duna bang phu sila puson alang ling ho pen ke bar bang la ke alang li ning ke hang pen kali lo ne kalang le chini dalo mane tong ke toilo ne la bang chini dalo sitala puson alang nang ke bar bang la ke ning duk mi melam lo tame tum ning thelo alang le tum ning chelar pen rara phan la so juno daklam kan je porke dia chu hang pola pen ke mang ke pleng ji na thu silang ni tum pang no po pusining thelo kardo tu motor ke sang ta ni sini ada nori ada kita melat mu ni ye bo masih cuti war me dala हमसे सहने लगा हाँ मजा नर्सिंग हमसे ओ लरे नंगे तुम को फोन को है ला नहीं रे nani ke sange ni to pali hir jumle lo माने लसन नो ए फान के मने तुम ये और मैं कभी चलो Fikir belum masih ya.
Lalo lasi pini pen ni krehini kecawar arani lo lasi labang so kemang abang katu kawe sankurara tami ardi naendun sekimi athema ituma khe itum kisung hektik ang ding sidulo non athema hong pen ke bang akeche ke bia khe itum kar biang long nang pleng thublo la pen itum pirthe asonamung taire tum kacitang te asonamung ajoy de siditum piniar ni an kisung penang itum phonang lo lasi athepi akisung ela hen lo iditum hola kechi ki bia khe phan itum voter list along pen along itum phan amen ke jokbon lapusona joy ni si iditum penang an awar sai voting awar sai pendang lok pirthe council bank man an asonamung ke hong pen kechi ki bia khe tumase tum thak ponang bom lo lasi isi thi hek pen ningje dam lo putang ke ilitum kicholong ji an van ke ilitum achi tim pen aki ong ke itum keche ke bia khe van se tum che pinang kok lo la silitum kicholong bang ke tum emithang reng krang krade lo itum kar biang anglong rat inglong so khe rat ke tum ingkrang krade lo mate tum pirthe so namung ta tum kelong dun ke achi tim pen aber se long dun se ilitum piniar ni an ilitum dugnang ret sungang ret ke la hen lo lasi labangso kemang la ke keche ki bia khe phan voter list men ameng than thitik labangso ke che song pon bompo la pen pini amat ke ni tum ni krehini choklo lasi labangso akim akache song la ke labose dam bompo la pen west kar bianglong tangdelo plodang ke east kar bianglong tami labangso